Saudari, saya ingin meneruskan khutbah bersiri dari buku Ulangan yang disampaikan sejak beberapa bulan yang lalu. Khutbah sebelum ini merupakan bahagian yang ketujuh yang berjudul Menyembah Allah dengan Benar dan Bersukacita, yaitu yang berdasarkan teks Ulangan pasal 12 ayat 1 hingga pasal 14 ayat 2. Khutbah bahagian ke-8 kali ini pula berjudul Penyembahan dan Kemurahan Hati. Penyembahan dan Kemurahan Hati yang berdasarkan teks Ulangan pasal 14 ayat 3 hingga pasal 16 ayat 17. Dan seperti biasa, sebelum saya meneruskan khutbah ini, mari kita berdoa terlebih dahulu. Allah yang berfirman, berbicaralah ya Tuhan, agar umat-Mu mendengar suara-Mu. Peliharalah jiwa kami dengan firman-Mu yang memberi hidup. Dan kiranya renungan di dalam hati setiap pribadi yang mendengarkan khutbah ini dan perkongsian dari bibir hamba-Mu berkenan di hadapan-Mu dan memuliakan nama-Mu, sehingga kami lebih lagi mengenal-Mu dan mentaati kehendak-Mu dalam kehidupan kami. Oleh Yesus Kristus, Tuhan dan Penebus kami. Amin. Saudari, makanan sering memperlihatkan identiti. Perkara ini dapat kita temui dalam kebanyakan budaya manusia. Di negara kita sendiri, kita dapat mengaitkan jenis makanan atau resepi tertentu dengan etnik-etnik tertentu. Pada zaman sekarang, orang juga sering melabelkan pelbagai jenis makanan mengikut etnik, mengikut budaya, ataupun negara tertentu. Contohnya seperti makanan Cina atau makanan Melayu, makanan Barat atau makanan tempatan, makanan Korea, makanan Jepun, dan sebagainya. Nah, di dalam hukum Taurat, Tuhan juga menggunakan aspek pemakanan untuk membentuk identiti Israel sebagai umat pilihannya. Bangsa Israel, seperti yang kita lihat dalam Ulangan bab 14 ayat 3 hingga ayat 21 ini, diizinkan atau dilarang memakan hewan-hewan tertentu sebagai makanan. Dan menurut kitab Imamat bab 20 ayat 24 hingga 26, hukum pemakanan ini menjadi salah satu perkara yang mengasingkan orang Israel daripada bangsa-bangsa lain. Israel adalah umat pilihan Tuhan dari semua bangsa di bumi. Dan Tuhan itu kudus, Dia unik, Dia terpisah dari ciptaannya. Dan Israel dipanggil untuk hidup kudus, hidup berbeza, terpisah dari bangsa-bangsa lain. Maka kehidupan mereka harus mencerminkan Tuhan, dan kelainan hidup mereka adalah salah satu cara mereka melakukannya. Nah, dalam bahagian sebelum ini, yaitu Ulangan bab 12 ayat 1 hingga bab 13 ayat 18, Musa mula menyampaikan kanun dan ketetapan yang terperinci dari hukum perjanjian yang diberikan Tuhan kepada umat Israel untuk mereka lakukan di tanah perjanjian nanti. Beliau bermula dengan menyentuh isu penyembahan di tanah Kanaan. Umat Israel diperintahkan agar menghapuskan sama sekali segala bentuk penyembahan kafir yang bakal mereka temui di sana nanti. Dan mereka diperingatkan agar tidak meniru amalan penyembahan orang Kanaan. Sebaliknya, Musa memerintahkan mereka untuk beribadah di tempat yang akan dipilih oleh Tuhan Allahmu. Lihat Ulangan bab 12 ayat 5 dan ayat-ayat yang lain. Dalam Ulangan bab 14 hingga bab 16 ini pula, Musa mengetengahkan selanjutnya perintah-perintah Tuhan yang berkaitan dengan aspek-aspek ibadah di tempat yang akan dipilih Tuhan itu dari bab 12 yang lalu. Bahagian ini, bab 14 ini bermula dengan larangan terhadap amalan perkabungan yang lazim dilakukan dalam budaya Timur Dekat Purba. Lihat bab 14 ayat 1 hingga 2. Dan ini diikuti dengan peringatan mengenai hukum pemakanan dalam ayat 3 hingga 21. Hukum pemakanan ini sebenarnya sudah pun diberikan
kepada generasi sebelumnya, seperti yang terdapat dalam kitab Imamat bab 11. Dan seterusnya, bab 14, ayat 22 hingga bab 16, ayat 17, Musa menyampaikan peraturan-peraturan mengenai tanggungjawab umat Israel untuk memberikan persepuluhan, mengenai tahun pembebasan, dan perayaan-perayaan yang harus mereka rayakan, sekali lagi di tempat yang akan dipilih oleh Tuhan. Saudara-saudari, berdasarkan konteks, hukum pemakanan dalam Ulangan bab 14 ayat 3 hingga ayat 21 ini adalah berkaitan dengan status bangsa Israel sebagai umat pilihan yang kudus bagi Tuhan, seperti yang disebut Musa dalam ayat 2. Nah, kategori makanan yang tahir dan najis tersebut ada kaitan dengan kemurnian ritual dan kekudusan hidup mereka sebagai pengelola, host, bagi hadirat Allah yang tinggal di antara mereka. Lihat Imamat bab 11 sekali lagi. Nah, oleh itu, soal kesehatan bukanlah tujuan utama mengenai peraturan-peraturan pemakanan ini. Walaupun mungkin ia membawa manfaat kesehatan. Seperti yang disebutkan awal tadi, tujuan utama bagi hukum pemakanan ini adalah agar Israel hidup berbeza dari agama dan budaya bangsa-bangsa lain di sekitar mereka. Mematuhi hukum pemakanan ini akan memperlihatkan pengabdian orang Israel kepada Tuhan. Seperti mana Allah memisahkan orang Israel dari bangsa-bangsa lain, demikianlah Israel harus memisahkan makanan yang tahir dari makanan yang haram. Hukum pemakanan mengingatkan Israel bahwa mereka harus kekal hidup berlainan. Demikianlah Tuhan membentuk mereka menjadi cahaya bagi dunia ini. Nah, dalam Ulangan bab 14 ayat 22 hingga bab 15 ayat 23 pula, Musa menyampaikan perintah mengenai persembahan persepuluhan dan diikuti dengan perintah mengenai tahun pembebasan ataupun tahun Sabat yang jatuh setiap 7 tahun dan yang kemudiannya diapit dengan peraturan mengenai persembahan setiap anak sulung jantan daripada kawanan ternak mereka kepada Tuhan yang dapat kita lihat dalam bab 15 ayat 19 dan seterusnya. Saudari, dalam Ulangan bab 14 ayat 22, Tuhan memerintahkan umat Israel untuk mempersembahkan 1/10 atau 10% dari segala penghasilan mereka kepadanya sebagai suatu tindakan penyembahan untuk mengungkapkan rasa syukur mereka bagi berkat-berkat-Nya dalam kehidupan mereka. Lihat ayat 22 dan 23. Setiap kali mereka membawa persepuluhan ke hadirat Allah dan merayakan kenduri kesyukuran di hadirat Allah, itu akan mengajar mereka untuk menghormati dan memperakui penyediaan Tuhan. Kerana jika Allah tidak memberkati mereka, mereka tak akan ada apa-apa untuk dimakan dan tiada apa-apa untuk dipersembahkan. Nah, tujuan bagi hukum persepuluhan ini patut kita perhatikan selanjutnya. Sebab ia diberikan untuk memupuk sikap takut akan Tuhan. Dan sikap tersebut adalah selari dengan iman. Apabila Israel mempersembahkan persepuluhan setiap tahun kepada Tuhan, mereka memperlihatkan iman bahwa Allah akan terus membuat mereka berhasil. Jadi perintah ini diberi untuk mengajar Israel untuk mengandalkan Tuhan, Yahweh Allah mereka, agar mereka secara sedar bergantung kepada penyediaannya. Saudara-saudari, bagaimana pula dengan kita umat Tuhan pada hari ini? Adakah kita cukup percaya untuk mempersembahkan pemberian-pemberian kepada Tuhan dengan setia? Nah, kitab Perjanjian Baru tidak ada menetapkan berapa kadar atau berapa banyak yang harus kita berikan. Akan tetapi, ia menyeru kita untuk memberikan menurut kemampuan yang Tuhan berikan kepada kita masing-masing. Lihat 1 Korintus bab 16 ayat 1 hingga 2 dan juga 2 Korintus bab 8 dan 9. Nah, Paulus juga berkata,
Ingatlah firman ini, orang yang menyemai sedikit akan menuai sedikit, dan orang yang menyemai banyak akan menuai banyak. Masing-masing hendaklah memberi setulus hati, jangan dengan rasa enggan atau terpaksa, kerana Allah mengasihi orang yang memberi dengan gembira. 2 Korintus bab 9 ayat 6 hingga 7. Nah, orang Kristen yang beriman tidak akan berkira, karena orang yang pemurah akan menikmati berkat Tuhan. Namun demikian, R.G. Letourneau, seorang industrialis Kristen di awal abad ke-20, pernah memberi amaran. Katanya, if you give because it pays, it won't pay. Jika Anda memberi kerana ia menguntungkan, ia tidak akan menguntungkan. Motif kita untuk memberi seharusnya adalah untuk memuliakan Tuhan dan bukannya untuk kepentingan diri sendiri. Nah, di samping persembahan persepuluhan pada setiap tahun, pada akhir setiap 3 tahun, orang Israel juga diperintahkan Tuhan untuk memberi persepuluhan tambahan bagi menyediakan keperluan Bani Lewi dan orang-orang yang kurang bernasib baik, terutamanya para janda dan anak-anak yatim. Lihat Ulangan 14 ayat 28 dan 29. Umat Israel diperintahkan agar membantu mereka yang memerlukan. Dan seterusnya dalam bab 15, senada dengan persembahan untuk membantu orang-orang yang tidak bernasib baik tadi, umat Israel juga diperintahkan untuk membatalkan hutang pada setiap akhir 7 tahun. Inilah yang dinamakan tahun Sabat dalam kitab Imamat bab 25. Dan ia diperintahkan demi membantu dan demi kepentingan orang miskin. Di samping itu, orang yang susah juga kurang kemampuan untuk membayar hutang. Sehingga ada di antara mereka terpaksa melangsaikan hutang dengan cara memperhambakan diri kepada si pemiutang. Nah, oleh itu Ulangan bab 15 ayat 12 hingga 15 juga memberikan perintah mengenai perlakuan yang adil terhadap orang-orang miskin, termasuk menyediakan jalan bagi mereka untuk keluar dari perhambaan dan memulakan suatu kehidupan baru. Nah, dapat kita perhatikan bahawa Tuhan memerintahkan tahun Sabat agar orang kaya tak dapat mengeksploitasi orang miskin, tetapi sebaliknya agar mereka membantu orang-orang miskin dengan sewajarnya. Jelas bahawa ketetapan tahun Sabat ini adalah untuk memupuk kemurahan hati terhadap sesama manusia dalam masyarakat Israel. Saudara-saudari, dalam Ulangan bab 16 ayat 1 hingga 17 pula, umat Israel diperintahkan untuk merayakan 3 buah perayaan ziarah di tempat ibadah yang akan dipilih Tuhan. Mereka harus merayakan perayaan Paskah untuk memperingati peristiwa pembebasan Israel dari perhambaan di Mesir. Mereka juga harus merayakan perayaan 7 minggu untuk meraihkan hasil tuaian pertama yang dikurniakan Tuhan. Manakala mereka juga harus merayakan perayaan Pondok Daun sebagai kemuncak bagi musim menuai pada tahun tersebut. Saudara-saudari, kesimpulan yang diberikan Musa dalam bab 16 ayat 16 hingga 17 mengenai 3 perayaan utama ini adalah penting. Semua kaum lelaki Israel yang mewakili setiap isi rumah di Israel diwajibkan untuk menghadap Tuhan di tempat kudus yang akan dipilihnya nanti, dan mereka tidak boleh datang dengan tangan kosong. Kehadiran mereka dan persembahan yang mereka bawa menandakan penghormatan dan penghargaan kepada Tuhan atas berkat-berkat-Nya atas kehidupan mereka di negeri kurnia-Nya itu. Saudari, today among Christians, I wonder what is our motivation when we come to worship the Lord, and whether we offer anything to honor the Lord who has graciously blessed our life. Now remember, when we come to worship God, we should come to give rather than to receive.
Dan sesuai dengan seruan Musa dalam buku Ulangan ini, kita sepatutnya memberi persembahan kepada Tuhan, bukan untuk mendapatkan sesuatu, tetapi kerana kita sudah pun menerima lebih daripada apa yang selayaknya kita terima dari Tuhan. Kita memberi sebagai suatu ekspresi, sebagai mengungkapkan rasa syukur dan penghargaan kita kepada Tuhan. Saudara-saudari, secara keseluruhannya, struktur kitab Ulangan dalam bahagian ini menunjukkan bahawa tanggungjawab penyembahan umat Israel kepada Tuhan tidak dapat dipisahkan dari tanggungjawab sosial mereka kepada sesama umat. Oleh itu, untuk benar-benar mengasihi, menyembah dan melayani Tuhan, seperti yang diseru oleh Musa dalam Ulangan bab 6 ayat 4 hingga 5 dahulu, orang Israel juga harus mengasihi dan bermurah hati terhadap sesama manusia, terhadap sesama umat, dan juga terhadap orang asing dalam kalangan mereka. Nah, saudara-saudari sekalian, apa yang dapat kita pelajari dari hukum dan ketetapan yang Tuhan berikan kepada Israel yang berkaitan dengan ibadah dan tanggungjawab sosial mereka di tanah perjanjian ini? Kita dapat mempelajari sesuatu tentang penyembahan dan kaitannya dengan kemurahan hati. Dalam beberapa hukum yang berkaitan dengan ketetapan penyembahan, orang Israel turut diperintahkan untuk membantu orang-orang yang kurang bernasib baik dan mereka yang tidak memiliki tanah. Itu berarti keprihatinan terhadap sesama manusia merupakan salah satu ekspresi bagi penyembahan kepada Tuhan. Ini jelas digambarkan dalam Ulangan bab 15 ayat 7 dan 8. Dan juga tidak heranlah mengapa kitab Ibrani dalam Perjanjian Baru, yaitu bab 13 ayat 16 mencatat, "Tetapi jangan lupa berbuat baik dan berkongsi, kerana korban sedemikianlah yang diredai Allah." Saudara-saudari umat Tuhan, baik Israel di zaman purba maupun kita orang Kristian pada hari ini, harus murah hati. Harus penuh belas kasihan kepada jiran tetangga kita, terutamanya mereka yang memerlukan. Kita harus berbuat baik dan bermurah hati terhadap orang lain, kerana Tuhan telah berbuat baik dan bermurah hati terhadap kita. Selain itu, kemurahan Tuhan juga merupakan tema besar dalam kitab Ulangan ini. Kemurahan Tuhan dalam memberikan penghasilan yang berlimpah di tanah perjanjian harus diresponi dengan pemberian-pemberian serta kemurahan hati untuk membantu orang-orang yang memerlukan. Sebab Tuhan mengasihi dan prihatin terhadap orang yang susah dan orang asing. Justru itu umat Tuhan harus melakukan perkara yang sama. Dengan kata lain, kita harus mencerminkan hati dan karakter Tuhan kepada satu sama lain dan kepada dunia, kepada mereka yang memerlukan. Kita mencerminkan Allah kepada dunia yang sedang memerhatikan. Nah, di masa yang jauh di hadapan zaman kitab Ulangan ini, apa yang Tuhan perintahkan kepada Israel dalam hukum Sabat, akhirnya dilakukan olehnya sendiri ketika dia hadir ke dunia di dalam diri Yesus Kristus Tuhan kita. Semasa Yesus hidup dan melayani di bumi, Dia telah memperlihatkan belas kasihan dan kemurahan hati yang begitu besar terhadap orang miskin dan orang yang menderita. Malah, manifesto pelayanannya ialah, "Roh Tuhan ada padaku, kerana Dia telah mengurapi aku untuk memberitakan kabar baik kepada orang miskin. Dia mengutus aku untuk mengumumkan pembebasan kepada orang tawanan, penyembuhan kepada orang buta, kelepasan bagi orang yang tertindas, dan mengisytiharkan tahun keredaan Tuhan." Saudara-saudari, oleh itu sebagai pengikut Kristus pada hari ini, kita ada seorang karakter yang lebih jelas dan nyata untuk diteladani, yaitu pribadi Yesus Kristus Tuhan kita. Maka tidak heranlah dalam Matius bab 5 ayat 18, Yesus berkata,
Aku datang bukan untuk meniadakan hukum Taurat, melainkan untuk menggenapinya. Yesus menggenapi Taurat sebab dialah kemuncak bagi pewahyuan kepribadian Allah. Keprihatinan dan keutamaan yang ditunjukkan oleh Yesus terhadap orang miskin dan mereka yang memerlukan seharusnya memberikan kita hari ini dorongan untuk berbuat baik dan bermurah hati terhadap orang lain. Namun begitu, kehidupan Yesus bukan hanya meninggalkan kita teladan untuk dicontohi. Kristus datang untuk memberikan nyawanya sebagai tebusan bagi banyak orang. Saudara-saudari, dalam pemberontakan dan keterpisahan manusia dari Allah, kita umpama orang yang dibebani hutang atau di bawah perhambaan dosa. Dan untuk itulah Kristus datang, untuk membebaskan kita dari cengkaman dosa dan kuasa maut. Bayangkan betapa besarnya kemurahan Tuhan yang kita sembah. Well, of course, being good and generous are not unique to the Christian faith. Other religions and cultures promote it as well. Tetapi apa yang membuatkan kemurahan hati dalam kekristenan itu berbeza adalah siapa yang kita wakili dan motivasi di sebalik tindakan kemurahan tersebut. Kita berbuat baik karena Tuhan yang kita sembah itu adalah baik, sangat baik. Dan dengan berbuat demikian, dengan menunjukkan kemurahan hati kepada orang lain, kita mencerminkan Tuhan kepada dunia. Dan dengan cara itu, kita mempersaksikan nama Tuhan Yesus di mata dunia ini. Amin. Semoga nama Tuhan dipermuliakan melalui perbuatan dan kesaksian kita.